Negozi che quelli che chiudono, non sono tutti. dovrebbe poi cantare la Gloria, no? Prima c'è la sabbia, vedete che c'è la colomba che gira? Ora da lì spunta la chiesa. Ma dov'è la colomba? L'ultima, la vedi che gira quella cosa dorata? Ora spunta la chiesa. Bello.